Khai le tuni nuakhatte pianzia thu tawm genkhawm nuam hang ei. Mihing i hih ciangin ah kinuakhat mahmah thei hi. Mihing kinuak thei a, ganhing zong kinuak thei hi. Nuakna cih pen nuntakna nei khat peuhpeuh i pianzia lakah a gel khat zong hi kha thei hi. Tua ciangin ah mihing khat pen bang hangin nuak thei a, a nuak ciangin bang a ci dan hiam cih genkhawm nuam hi hang. A thu hi loin ah a hang genkhawm ni. Mi khat a nuak leh bang hangin nuak thei hiam cih khatna ah, mi a nuakhatte a nuakna a hang khatna en le hangin ah, tampite lakah khat maw, a khatna ah ama thu bek thu a sate. Gentehna in mi khat nuak, bang hanga nuak, ama deih banga thu kimang lo, a tungsiah a nuaisiahte, a lawm a gual khat, mi khat peuhpeuh in ama deih banga thu mang lo, ama deih banga kisem lo, kigamta lo i ciah amah pen nuak ziau. Tua hi leh bang hangin nuak hiam cih leh ama thu bek thu a sate nuakhat hi. A thu nihna ah mai-et a ut dente ci ni ei. A nuakhatte lakah mai-et ut manin nuak, ahih kei leh amah kimai-et kha lo. Thu khat a kivaihawm ciang, thu khat a kigel ciang, amah thu kidong kha lo. Tua hi ciah aman pen thu khat peuhpeuh ah kei hong kidong leh, kei hong kithupi bawl leh, kei hong kisia bawl leh, kei hong kidong leh ci-in ah ama thu, amah pen mai-et ut, nang bangci leh ut na hia, bangci leh nuamsa na hia, kici leh ut in ama deihdan bekbek ah kigamta leh ut. Ahi hang mi teng a gamtat zawh loh ciang ama utdan, amah a kimai-et khak loh ciang pen amah nuak. Tua hi ciangin ah i nuakhat leh khatna ah ei thu bek thu a sa hi kha ding hi hang. Nihna ah mai-et ut lua hi kha ding hi hang. Tampite lakah a thumna ah kiphatsakna lungsim nei hi kha ding hi hang. A nuakhatte i lungsim tawngah kiphatsakna khat om thei hi. Bang hang cih leh hih thu hih vai-ah kei loin piang ken ci-a, ahi zongin ah a lungsim tawngah no maimai hih bang naupang melmawl ahi zongin note in ah kei tawh kisen kei ci-in ah kiphatsakna khat tawh kei om kei lengin ah bang na suak uh tam, bang a piang tam ci-in ah kiliatsakna lungsim omin tua panin ah nuakna piang thei hi. Ciangin ah bang hangin ah kinuak thei lai hiam cih leh maisakna lungsim kinei lo, kilemna thupi sak lo. Hihte a thupi ngaihsut loh ciangin ah ama ngaihsut ama lungsim a om bangbangin ah gamta ziau. Nidang lai-in tuate in hong tua ci hi ci-in ah thukkikna in ah nuak ziau. A beisa thu maisakna, mangngilh bawlna lungsim nei lo ahih manin ah nuakhat hi. Tua ahih manin mi nuakhatte tawh kithuah pen nuam lo a, mi nuakhatte tawh kisukkhak, kithuahkhak pen midangte lunggimsak mahmah hi. Tua ahih manin ah nang a kipan, kei a kipan mailam hun i nuntakna ah nuakna in phattuamna khat beek hong pia lo ahih manin ah nuaknuak nawn kei ni. Ei thu bek thu sa kei ni, mite tawh kithuah theih sawm ni, mai-et ut den kei den kei ni. I lungsim tawngah kiphatsakna nei loin kiniamkhiatin mi tawh kipawlkhawm theih sawm ni, maisakna nei-in kilemna thupi ngaihsutin a nuaknuak lo mimal kim i hih nangin ah Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam.